Caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Zantin te pehzulh tein a thawngṭha bia chim khawhnak Bawipa nih caan a kan sianh hi sunglawi tuk i thlakhat chung zantin te thawngṭha bia a kan chimpiaktu rianṭuantu sate nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk. Bawipa nih hmailei a ram kauhnak caah in hmang chinchin ko hna seh kan i lawm tuk. Hi thawngṭha a rak ngaimi nan dihlak ramchung ramleng ummi nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Lawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha tuzan ah hin lawmhnak bia tawi tein van chim ta ka duh. Pathian bia kan rel cawh hna lai. Luke a ngan 16 a hme 19. Luke a ngan 16 a hme 19 kan rel hna lai. Vuikhat cu mirum pakhat hi a rak um i puan mansung bikbik in ai thuam i nifatin in nuam ngai in khua a sa. Cun misifak pakhat a min Lazaruh an timi zong kha a um ve i hma nih a pumpuluk in a tlunh. Mirum pa cabuai in a tlami rawl ṭilṭawt kha ka khim lai ti i ruahchan in mirum pa innka hram ah khan an ratpi tawn. Cun uico kha an ra i a hma kha an rung liahpiak tawn. Misifak pa cu a thi i vancungmi nih vancung puai tuahnak ah khan an zuanpi i Abraham pawngah khan an ṭhutter. Mirum pa zong cu a thi ve i an vui. Mirum pa cu hell chungah a tla i nganfak ngai ngai in a um. A biathiang kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tuzan ah hin Pathian bia nanmah he i hrawm ṭi usih ti ka duhmi cu na thih hnuah khoika dah na kal lai ti hi tuzan ah hin Pathian bia kan i hrawm hna lai. Na thih hnu na thlarau kalnak ding nai fiang cang maw ti hi tuzan ah hin Pathian bia hmunkhat te ah kan i ruah ṭi hna lai. Pathian bia kan lut colh hna lai. Kan Bawipa Jesuh nih hi Luke a ngan 16 a hme 19 a chimmi te hi bianabia a lo ngai na tein bianabia a si lo ti hi Bible ah a kan hmuhsakmi a si i min fanghlang tein Lazaru a chim i cun mirum pa zong hi unau panga chuak kan si tiah a chim i Hell ram in Abraham auh lio ah khan ka pa Abraham unau panga chuak kan si i tiah a ti caah hi Bible te hi tahchunhnak bianabia a lo ngai nain bianabia a si lo ti hi van chim ta ka duh i Lazaru hi hi Bible ah a langh lawng si lo pakhat a lang bak mi Lazaru um i Johan a ngan 11 ah Mary le Martha i an ṭapa Lazaru si. Hi Lazaru pahnih hna hi Bible zoh tikah an pahnih tein Bawipa nih a thawhtermi hna an si. Bawipa nih thihnak in a thawhtermi hna an pahnih tein an si i khuaruahhar taktak a si. Bawipa nih a dawt hna i a bawmhmi hna an si ti hi fiang tein a langhmi pa nih an si. Cucu tuzan ah hin Pathian bia kan ruah hna lai i Jesuh nih hin vuikhat cu ti mirum ngaingai pakhat a um i puan man sung dawhdawh in ai thuam i ni fatin te nuam ngai in caan a hmang ti. Hi mirum pa hi hi Jesuh nih a chim bantuk tein a si si ahcun a nunnak ah hin Pathian sunparnak pakhat hmanh pe loin amah le mah tu hi ai thuam i nifatin tein amah tu sunparnak ai pemi mirum a si ti hi a fiang bak mi cu si. Pathian nih thluachuah a ka pek i ka dam i ka ṭuan ka kawl i ka hmuhmi ti kha a philh i thluachuah neitu a nungmi Pathian kha sunparnak pe loin amah le mah tu kha sunparnak ai pe i nifatin tein thuam dawhdawh puan man sungsung in ai thuammi mirum pa a si ti kha Jesuh nih a chim. Luke a ngan 12 a hme 33 ah Bawipa Jesuh nih bianabia a chim ṭhan. Mirum hrut bianabia a ti. Jesuh vawlei len lio ah unau pahnih hna cu ro an cuh i an pa nih ro a chiahtami hna, a tantakmi hna ro ah a buaimi unau hna kong kan hmuh i a naupa nih Bawipa Jesuh sin a kal i Bawipa, ka upa nih ro ka pa nih a kan rohtami thilri a kan ṭhenh ve nakhnga rak ka chimpiak tuah a ti. Jesuh nih cun a leh i, Mipa, Nanmah unau ro ṭhen ding ah hin aho nih dah nawl a ka pek? A ti. Biadang in chim ahcun hi vawlei ah hin vawlei thluachuah ro pe ding ah le vawlei thilri kong i biaceihtu ding ah ka ra lo ti khi a chim duhmi cu si. Kei cu hi vawlei ro si loin vancung ro, zungzal nunnak ro pe ding in ka ra ti khi Bawipa nih a chim duhmi si. Pathian a min thangṭha ko seh. Jesuh nih mibupi kha a herhnawh hna i a thawh hna i, i ralring u. Hakkauhnak chungin i ralring ko, i veng ko tiah a ti hna. Hakkauh cu Baibal nih siasal biak pakhat a si ti caah a van thawh rih i mi a nunnak taktak hi cu ti a rumnak, a thilri, a chawva hi si lo ee. Tuzan hi chim ka duhmi cu minung kan nunnak taktak hi kan chawva hi si lo i kan rumnak hi si lo i kan inn le kan lo zong hi si lo i fanu fapa zong hi an si lo. Kan nunnak taktak a neitu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. A min thangṭhat ko seh. Cu nunnak pek ahcun dawh hi vawlei hin a rat cu. Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah Johan a ngan pathum a hme 16 a fapa neih chun te kha a kan pek. Cucaah amah a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Hi vawlei ah Bawipa Jesuh a rat hi hi vawlei roṭhentu dingah le hi vawlei i ropetu dingah si loin vancung ropetu dingah a rami kan Bawipa Jesuh Khrih a si caah hin i ralring u, i ralring u a ti hna. Cule cangka tein a van peh colhmi cu vuikhat ah te bianabia a chim cang. Mirum hrut pa um ee. Cu mirum hrut pa cu amah le mah kha hitihin khua a ruat te. A rawl inn kha zoh i a rawl khan khat tuk cang. A thilri chiahnak inn kha zoh i an khat tuk cang i aw atu cu ka rum tuk cang i ka rawl an tam tuk cang i ka thilri zong hi a tam tuk cang caah chiahnak um ti lo i ka rawl inn hi ngan deuh in ka ser lai i ka thilri chiahnak khi ngan deuh in ka ser lai i khat tein ka chiah lai i ti. Cun keimah le keimah kha kaa thangṭhat lai i ti. Maw mi vanṭha pa, maw thluachuak pa kai ti lai e ti. A zan ei awk na nei i na thih hlan chung na nun chung vialte ei awk a neimi pa, na vanṭha tuk e, atu cu nuam tein ei le ding ko kaa ti lai i ti. Hi mirum hrut pa nih hin cun a nungmi Bawipa kan Pathian kha zeirel loin amah le amah tu ai thangṭhatmi mirum pa a si ti hi fiang tein a langmi si. Pathian nih thluachuahnak a pek i thluachuah hrampi a ti hna. Bawipa tu thangṭhat loin amah le amah tu ai thangṭhat i amah le amah tu ai cawisangmi a si ti hi fiang tein a lang. A van peh rih i, maw mihrut pa, tuzan hrimhrim ah hin na nunnak hi lak na si lai, tiah a ti ee ti. Hitihin pei Pathian mithmuh ah a rum ṭung lomi, midang ca a rum ṭung lomi cu an si cu, a chawva aa khonmi vialte kha aho nih dah a co kun lai? Tuzan ah hin chim ka duhmi cu Bawipa na thluachuah an kan pekmi vialte hna, vawlei hin thluachuah an kan pekmi thluachuah a hmumi vialte hna, nihin ah hin thluachuah petu Bawipa tu hi thangṭhat u sih law, amah tu hi sunparnak pe ko hna usih ti hi tuzan ah chim ka duhmi cu si. Ka peh rih lai. Luk a ngan hlei ria, a hme hlei ria, mirum tlangval pa a ti. Farasi mi pa mirum tlangval pa Jesuh sinah a kal ve. Rabbi, saza pa, miṭha pa a ti. Zungzal nunnak hmuhnak ding cahan zeidah ka tuah lai tiah Bawipa Jesuh kha a va ti. Bawipa Jesuh nih cun nawlbia hna kha na hngalh ko cu ta, va zul hna a ti. Hi nawlbia vialte hna cu ka hmet tein ka no lio tein ka zul dih cang a ti cu. Amah le mah thiam coh duh ah miding ka si, mifel ka si, nawlbia ka zul kho, a dinfelnak kha Bawipa hmai ah Jesuh Khrih hmai ah cawng i a duh kawl holh van a hlan ahcun amah le mah kha vai fak i vai thangṭhat a duhmi pa a si ve hoi. Zan ah hin chim ka duhmi cu Bawipa kan thangṭhat ah hin amah biak awk le sin i kar kan hlan ah hin kanmah si loin Bawipa tu hi thangṭhat hna usih law kanmah nih sunparnak co loin Bawipa tu hi sunparnak pe hna usih ti hi tuzan ah chim ka duh. Farasi mi pa nih khan amah le mah kha thiam ai co i amah le mah kha din ai co i a dinfelnak le a thil ti khawh ṭhawnnak in zungzal hmuh nunnak hmuh dingin ai timmi pa a si. Thinlung a hmu dihtu, sining a hngal dihtu Bawipa Jesuh nih khan a hmuh dih caah hin thin a leh cang. A si ahcun baumi pakhat te nan ei ti. Baumi pakhat te nan ei. Tuzan ah hin vun chim ka duh. Inn le lo ah kan tlam a tling i fanu fapa kan tlam a tling i vawlei ah baumi kan neih lo lio ah hin cunglei in Thiang Thlarau rumnak na bau ve maw ti hi tuzan ah chim ka duh. Cunglei Pathian sin a rami thluachuah rumnak Thiang Thlarau hi na co ve cang maw? Asiloah na bau rih dah ti hi tuzan ah hin Bawipa bia nih hal an duhmi cu si. Kha mi pa kha vawlei lei in a tlam a tling dih nain baumi pakhat te na nei ti Jesuh nih. A si ahcun va kal law ti. Na neihmi vialte kha va zuar dih law na pawngkam i mi sifak ngakṭah kha va ṭhen hna law cun keimah hi rung ka sul ti. Cu le cangka te cun nawlbia ka zul dih a timi pa kha ngaihchia tein a kir e. Jesuh na peh rih i mirum mi hna Pathian pennak chung i luh hi cu a har tuk e. Mirum mi hna Pathian pennak chung i luhnak chak hin cun kalau ṭhimka chung i luh hi a fawi deuh. A mak tuk. Khuaruahhar si Bawipa Jesuh nih hin tahchunhnak a chim ah hin kalau cu a ngan tuk ah ar si lo le vam hur te ar hmur te zong khei ti seh law Peter a khuaruahhar tuk. Bawipa, kannih vial hi vialte kan zulh i a si ahcun cu tluk i zungzal nunnak co a harmi le khamhnak cu zeitindah kan hmuh khawh kun lai tiah Peter nih Bawipa Jesuh a hal caah Bawipa Jesuh nih Peter zungzal nunnak khamhnak cu minung nih tuah khawhmi si lo Bawipa ta si ti Pathian min thangṭha ko seh. Mirum tlangval pa Farasi mi pa nih khan cun a dinfelnak le a nawlbia zulhnak khan zungzal nunnak co ai timi sinain zungzal nunnak tuah ai timi hmuh ai timi a kawl nain zungzal nunnak cu minung tuah khawhmi si lo. Khamnak cu minung tuah khawhmi si lo. Khamnak cu Bawipa ta a si i zungzal nunnak cu Bawipa ta a si ti hi tuzan ah chim ka duh. Kha mirum tlangval pa nih khan a nawl a nawl biazulh khawhnak le a dinfelnak kha Bawipa hmai ah amah lam ah thangṭhat duh in Bawipa hmai ah a kalmi cu si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun atu nai ka van relmi mirum pa kha Luk a ngan 16 a me 19 ahcun cu mirum pa cu nifatin te hi puan dawhdawh puan man sungsung in ai thuam ti cu. Pathian kha sunparnak pe loin a neihmi thilri vialte hna kha thlarau tlau tlaihnak ama si lo ah pawngkam i misifak caah ma hmang loin amah le mah tu ai thuam i amah le mah tu sunparnak ai pe. Tuzan hin chim ka duh Bawipa na thluachuah an kan pekmi cio te hi kanmah le thluachuah le khap cio tein Bawipa sunparnak pe ko hna usih ti hi chim ka duh. Pathian min thangṭha ko seh. Cu mirum pa phen te ahcun Lazaruh a um ve. Hi Jesuh nih a chimmi hna pahnih hi vawlei ah nuam taktak in a ummi mirum pa kha a thih hnu ah hell ah sifak taktak in a um i vawlei ah sifak taktak in ummi Lazaruh kha a thih hnu ah nuam taktak in a ummi hna an si. Hi hna pahnih hi an tuanbia khuaruahhar si. Ai thlengmi tuanbia a si. Lazaru cu a pumpuluk te he hma nih a tuam dih i ti ai awk nei loin lamkam te ah ruahchannak nei loin a ummi si i a rawl a ṭam tuk i mirum pa cu mirum pa cabuai hram te cu a vai ruahchan. Cu mirum pa cabuai te cu va kal ning la rawl ṭul ṭawt te he va ei ning law ka khim ko lai ti ai ruahchan caah an vong puak i cu ka te cu an chiah tawn. Uico he an ra i a hmaan liahpiak tawn ti. Hi Lazaru khi a tuanbia zoh tikah hin zaangfak taktak, ngaihchia taktak a si. Ama thling a hlawttu hmanh an um lo van ti khawh khi si. Ama thling a tawhmi tete hi a hlawttu le a thlopbultu lo caah uico tu nih hin a hmaan thlopbul piak i a hmaan liahpiak mi si. An bo ah an sining ai lo lo taktak. Mirum pa le le nifatin te puan dawhdawh in ai thleng i amah le amah ai thuam i amah le amah sunparnak ai pek lio ah Lazaru cu si ve lo, nifatin te lamkam te um in lungrethei tak in rawlṭam taktak in uico hi a hawikom an si. Asinain a tangah hitin a van ti cang. An pahnih tein an thi veve e. Genesis a ngan pathum a hme hlei kua cun Adam, nangmah cu leidip na si i cu leidip cu sermi na si caah leidip ah na kir ṭhan lai. Hebrew a ngan pakua hme 27 minung hi vuikhat kan thi lai, cu hnu ah Bawipa nih bia a kan ceih lai. Tuzan ah chim ka duhmi cu minung a sami paoh nu hrinfa paoh hi kan thi dih lai. Bawipa bia nih a kan ti. Ruah lo piin thihnak kan ton ah khin minung lei cun ruah lo piin accident a tong i motor ta in ruah lo piin kan ti nain Bawipa bia hin ruah lo pi um lo, accident um lo ti hi tuzan ah chim ka duh. Bible nih cu tin tein nan thi lai ti hi si lengmang. Bawipa bia bantuk te mirum pa zong cu a thi ve i Lazaru zong cu a thi ve. Lazaru tu cu vawlei sifak pa te kha vancung mi nih an lak i an zuanpi i vancung khua puai an tuahpiak i Abraham pawng te an ṭhutter te. Pathian a min thangṭha ko seh. Vawlei ah hawikom zong a nei lomi, ei awk zong a nei lomi, mi cabuai hrampi ah mi zoh hawi hngar taktak an a ummi kha daw a thi hnu ah cun vancung mi hna nih an cawi i vancung khua puai an tuahpiak cu a va sunglawi tuk dah. Mirum pa zong cu a thi ve i ti hell ah khin a kal e. Mirum pa cu Satan le a party nih hell lei an hei kalpi ve lai cu. Hell ram ah nganfak taktak in a nun a hmang e ti. Tuzan ah hin vun pial ta ka duhmi cu minung hi kan thi lai, kan thi hnu ah hin Bawipa nih bia an kan ceih lai. An kan dongtu ding i hodah si lai ti hi dawh biapi tuk cu. Mirum pa a dongtu cu Satan le a party pawl an si. Kan pa khuachia kha si i Lazaru a dongtu cu Pathian le vancungmi an si. Dongtu an a dang cang, an kalnak lam ai dang cang. Vawlei ah cun mirum pa nih khan a cabuai hram ah a hmuh tawn i hmunkhat um tawnmi kha an thih hnu ah cun an kalnak lam ai khat ti lo. An dongtu an pa le na lo ti lo. Tuzan a chim ka duhmi cu pa pahnih kan nei i pakhat cu a nungmi kan Pathian hi kan pa si i pakhat cu a nung ve i Satan Lucifer hi kan pa si ve. Johan a ngan pariat a hme 44 nan nih nan pa cu lih a chimmi si i a chungah biatak um lo. Lih a chim tikah hin a chim tawnmi si caah a zeihmanh poi lo. Lih vialte lak i pa bik an khawngsawng a si ti. Cu pa nih cun a kan don te lai, piangthar lo. Asinain Bawi Khrih zumbu te na nungmi hna cu Pathian kan Pa nih a kan don ve te lai ti hi tuzan ah chim ka duh. Nang te tuzan in na kalnak lam nai fiang ve cang maw? An dongtu ding i hodah a si lai, na pa hi fiang tein na hngal ve maw ti hi tuzan ah chim ka duh. Voikhat ah kan hawinu pakhat nu i a pa kha a thi i ka hawinu he kan vong leng. Kan vong leng i cu lio ah cun a chimmi cu aya tutan ka pa thi cu an dawtu an tam tuk i a kan dawt tuk i thi hmanh hi a lo lo ti. A thihnak in inntual an khat dih i ruakhum an tam ning hi khuaruahhar si. Bul tangka a chuah ning hi khuaruahhar si. Bawipa nih a kan dawt tuk ti. Thlan i kan vong kal ah khin hman lung tampi in motor hme tete he cycle he in tam taktak nih hin thlan hin a kan thlah. Tuten ka pa thi cu a thi hmanh a lo lo e, dawtu an um tuk tiah bia aa ruah cuahmah lio ah ka hawinu a ruah lio ah khin ka nun ah keimah le keimah bia ka van ruah i ka thinlung ah a rami cu a pa kha ho nih dah a don hnga, a thlarau kha ti kha ka nun ah a ra. Tuzan in chim ka duhmi cu kan thih hnu ah hin thlan i a kan vuitu an tam hi a biapi, cunak a biapi deuhmi cu a kan dongtu hi hodah a si lai ti kha dawh a biapi deuh cu. Mirum pa kha cu thih lio hin ruak vuitu a nei tuk lai ti hi ka ruat. Bul tampi a hmu lai i ngaihchiatpitu tampi a nei lai. Lazaru kha cu si ve lai lo. Sifak santlai lo te si caah khan ruak humtu zong a nei lai lo i bul zong tam um lai lo i thlan zong ah mi tampi nih an kalpi lai lo. Asinain khanak a biapi deuhmi cu a dongtu kha si. Pathian min thangṭha ko seh. Lazaru tu cu van ah khin an don i vanmi in an kalpi lio ah mirum pa tu cu hell ah khin Satan la party in an kalpi ve. Tuzan ah hin na thlarau kalnak ding lam nai fiang ve cang maw? An dongtu ding na pa hodah si fiang te na hngal ve cang maw ti hi tuzan ah chim ka duh. Mirum pa cu hell in cunglei kha zoh i Abraham ṭang cungah Lazaru a hmuh. Vawlei um lio ah cu a cabuai tangte uico he a hmuhmi pa kha dawh hell ram in cunglei hei zoh ah cu Abraham ṭang cungah van mithiang hna he na hmuh cang hna cu. Pathian a min thangṭha ko seh, a va sunglawi tuk dah. A zoh i ka pa Abraham, ka ti a hal tuk i Lazaru kha a kut dong ah ti te hi run hnim selaw ka da ka dang ti ah hin ka dang linh a riamhnak ding caah run ka thlerh tuah seh ti. Ti hal lio i kut dong te i dang hei thlerh hna khi cu chim awk um lomi khi si. A chung a linh tuk i a ti hal celh lo tuk ah khin si. Cunglei in a rami cu nang cu vawlei na um lio ah hin duhtin cuai in nuam em em in nai thuami ni fitin te nuam taktak in pei na um cu. Vawlei nuamnak vialte hi na tlin dih cu teh ti. Biadang in chim ahcun Bible ti lo nain ngakṭah sifak na pawng ummi zong na daw hna lo i na unau zong na daw hna lo. Asinain hi Lazaru hi cu vawlei ah sifak tein ei awk nei lo tein a ummi kha atu cu van ah ai lawm ve cang i nang cu hell ah hin sifak tak in um ve cang tiah vancung lei in Abraham sinin mirum pa sinah bia a ra. A lung a dong tuk i a si le ka pa Abraham, Lazaru kha vawlei ah va kal sehlaw ka unau rual sinah crusade va tuah seh ti cu khuaruahhar tuk si. Bible ah a langmi cu hell ram in crusade a sawmmi cu mirum pa hi si. A nun chungah khan unau zong a daw lomi, sifak ngakṭah zong a daw lomi, Pathian zong sunparnak a pe lomi pa, a rumnak le a thil vialte kha amah sunparnak ca, amah diriamnak ca a hmangmi pa kha hell ram in dawtnak a theih le no cia tuk cang ee. Tuzan in chim ka duhmi cu dawtmi u le nau nu le pa hna, caan ṭha na neih lio te ah hin aw nu unau zong hi daw ve ko. Nangmah lawng diriam tein ei ding hlah law, nangmah lawng lawng hi diriam tein i fan ei hlah law, nangmah lawng te hi nuam ngai in um hlah ti tuzan ah chim ka duh. Caan ṭha na neih lio tein na pawngkam ah bawmh haumi tete hna an um ahcun sifak santlai lo tete zan na kut samh ve ko ti hi tuzan ah chim ka duh. Mirum pa kha a thih hnuah hell ram in dawtnak a van thei i a noh cia tuk cang. Ka pa Abraham, keimah bantukin hell ram ah hin ka unau pawl an rat lai ding hi ka ṭih tuk a si kho lo. Cucaah cun Lazaru kha vawlei ah va thlah law ka unau rual kha crusade va tuah hna seh ti cu. Crusade tuah a sawm. Asinain a noh cia fawn cang. Abraham nih cun a si kho lai lo, si kho lai lo. Vawlei ah prophet tampi an um ko i evangelist pastor tampi an um ko. Lazaru zong ke hei thlah hmanh u le vawlei ah khin va kal hmanh selaw na unau hna cu an zum lai lo ti. Hell ram in lungdong takin a um. A unau ca crusade a sawm i a no cia tuk cang. A u le nau ca dawtnak a thei i a no cia tuk cang. Tuzan ei in dawtmi u le nau nu le pa hna, kan nun chung te ah hin thlarau ro vancung rumnak kan neih khawhnak hnga ding caah kan unau ca zong in crusade sawm ko usih. Nihin ni an kai lawm tukmi pakhat te cu Hakha peng tete ah hin crusade ka tuah i US lei hei ti le Australia lei hei ti hna in crusade an van sawm piakmi hna ka hmuh hin a sunglawi tuk. Bawipa na sunparnak co ko seh. Hmailei zong ah hin nan unau caah nan khua le nan tlang caah in crusade hi sawm ko usih. Dawtnak lakte a sang bikmi cu zungzal nunnak dawtnak i ṭhen hi si. Ka pial ta hmanh la. Lamkaltu a ngan pahra Kornelia te innchungkhar Pathian nih Korneliat a zoh i a duh tukmi Jentail mi a si i kha lio ah khan Khrihfa zong a si lo, zumtu sawsawh a si i Judah mi zong a si lomi pa kha a thinlung a hmutu Bawipa nih dawh Korneliat te innchungkhar zumhnak khi Bawipa nih a hmuh le Korneliat na pawngkam i sifak na dawt hna kha ka hngalh a ti cu. Pathian min thangṭha ko seh. Na pawngkam i ngakṭah na dawt hna kha ka hngalh a ti cu. Nifatin tein thla na cam i rawl na ulmi vialte le na thil tuahmi vialte kha vancung in kan hmuh ti. Cucaah cun nangmah le na innchungkhar caah khin Zopa khua ah khin Simon inn ah Peter crusade va sawm u a ti. Cornelia te innchungkhar crusade cu vancungmi nih an sawmpiak hna. Sunglawi tuk ee. Kan Pathian a min thangṭha ko seh. Crusade sawmpiak vialte lak ah ai dawh cemmi cu Cornelia te innchungkhar si. Vancungmi bak nih dawh Cornelia hi crusade an sawmpiak cu. Amah Cornelia nih crusade an sawm ahcun ai pal lai ti a phang cu. A caan caan ahcun crusade tu ei kan kal tawn ah hin khuate lei ah hin ani crusade kan sawm le ei a rat leinak in a kir lei hin kan buai deuh. A rat leinak in a kir lei ah hin kan piahtana deuh ti hi a tam tuk. Cucaah Pathian nih Korneliat hi amah nih mi ai sawm ahcun minung mit in a sawm lai, minung ruahnak a hman lai i a sawmmi ai palh sual lai ti caah Pathian nih hin Korneliat hi vancungmi nih an sawmpiak. Crusade in sawmpiakmi hi vancung crusade sawmpiaktu cu vancungmi an si i hell ram in crusade sawmpiakmi cu mirum pa a si. An lo lo. Cucaah tuzan ah chim ka duhmi cu kan nun caan tawite ah hin Thiang Thlarau tu sawm ko hna usih law kan unau ca thla cam ko usih law ara cu crusade zong sawmpiak hna usih law kan khuatlang le kan miphun ca zong ah hin Thiang Thlarau sawm ko usih ti hi tuzan ah hin Bawipa bia nih theihter an duhmi cu si. Mirum pa hell ram in a lung a fim. Hell ram in a lung a fim i unau dawtnak a theih nain a no cia tuk cang. Tuzan ah hin kannih cu kan van ṭha tuk. Hung chimtu a ngan pakua tanglei rel ahcun chiandoih a thimi nakin uico a nungmi ṭha deuh ti cu. Chiandoih cu mah tluk in a ṭhawng nain a thi cang cu zeihmanh santlai ti lo uico cu a nung rih i ka thi lai ti kha ai hngalh ti. Mirum mifim mithiam tampi a thi cangmi nakin kannih sifak te kan nun hi kan van ṭha tuk ti. Zeicahtiah kan thi lai ti kan hngalh caah si ti. Pathian a min sunglawi ko seh. Cucaah tu zan ah hin chim ka duhmi cu kan nun chung te ah hin caan ṭha kan neih lio te ah hin a nungmi Thiang Thlarau sawm ve hna usih law vancung ro vancung rumnak co ve hna usih ti hi tuzan ah hin nan sinah chim ka duhmi cu si. Nihin ah hin cu rumnak cu na co ve cang maw? Cu vancung rumnak cu na co ve cang maw? Laodicea Khrihfabu hna Biathlam a ngan pathum a hme 14 in a tanglei zoh ahcun Laodicea Khrihfabu hna hi vawlei lei ahcun Khrihfabu lianngan a rum i an Khrihfabu hi vawlei thuam in a thuammi Khrihfabu an si ti khi Baibal nih fiang tein a lang. A hmehlei sari ahcun thlarau nih tin ca a kuat cang. Laodicea Khrihfabu hna, nangmah nih nai hmuh ning ahcun ka rum. Kai za ko zeihmanh baumi ka nei lo na ti ti. Minung lei kam in ai zo hin a rum tuk i minung lei kam ai zo hin baumi zeihmanh a nei lo. Chambaunak zeihmanh a nei lo nain thlarau lei kam in a rak bau tuk i a sifak tukmi Khrihfabu an si ti kha Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak ṭhan. Taksa lei ah an rum i an Khrihfabu an ṭhawng i biadang chim cun biakinn ṭha pi he ropui takin Khrihfabu an ser nain thlarau lei an sifak tuk i an baumi cu thlarau lei a si. Na inn ni caan na inn Khrihfabu hna chungkhar hna thlarau lei ah hin na bau ve maw? Na baumi ma cun tuzan hin Jesuh sawm ve ti hi chim ka duh. Pathian a min thangṭha ko seh. Hitin thlarau nih ca kuat cang. Nangmah nih cun ka rum ko, kai za ko. Baumi zeihmanh ka nei lo na ti. Asinatein zeitluk sifah dah na si kha nai hngal lo i na mit zong a caw ti. Khuaruahhar. Minung lei in mah tluk in ka rum ko kai za ko a timi kha thlarau lei ah cun a sifah tuk kha ai hngal lo cu. Ni ni caan ah hin aw Khrihfabu hna ni na in dawtmi nu le pa le nau hna thlarau lei ah nin chungkhar in a sifak maw? Vawlei lei ah Bawipa nih thluachuah an pek lio in thlarau lei hin te thluachuah na co ve maw? Thlarau rumnak tah na co ve maw ti hi tuzan ah chim ka duh. zeitluk sifak na si kha nai hngal lo ti. Puan ei awk hmanh na nei lo le taklawng in na um a ti. Khuaruahhar taktak puan dawh dawh in ai thuam i sui lungun in ai thuam i Laodicea Khrihfabu mitsi chuahnak mitsi damnak khua mitsi chuahnak siansernak a si i mit a fakmi paoh nih mit damnak an hmanmi khua kha dawhaw Khrihfabu kha dawhaw thlarau nih ti na ti cu na sifak tuk puan awk puan ei awk hmanh na nei lo taklawng in na um a ti. Nihin ah hin nai thupnak ding caah ti keimah sin hin puan rang i cawk ti. Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ni caan hin Pathian nih thuam a kan pek i Eden dum i Eve le Adam Pathian nawl an ngaih lo ruangah Pathian nih thuam a thuamhmi hna cu tu tu phaw in a thuamh hna. Exodus dang an 28 a hme pakhat pahnih in 41 tiang kan rel ahcun tlangbawi Aaron le a fale hna an thuam caah cu Pathian nih hin tlangbawi thuam na ṭhit piak hna lai i cu thuam he cun ka hmaika an chuat an lut lai ti. Cu thuam lo cun ka hmaika an chuak kho lai lo. Tiah hlan lio ah biakam hlun chan lio ah thuam Bawipa na pek hna i cu thuam cu a ṭat khomi minung nih sermi, minung nih tahmi, minung nih ṭhitmi a si. Asinain ni na kan nih Pathian nih kan thuam ah kan pekmi cu a fapa Jesuh a si. Hallelujah. Thiang Thlarau in thawmhmi a fale kan si ti hi chim ka duh. Cucaah tuzan ah hin vawlei lei ah hin thluachuah na hmuh lio ah thlarau lei ah na chambau maw? Thiang Thlarau thuam te in chungkhar ah nai thuam ve cang maw? Pumpak na na thuam maw? Khrihfabu a ti hi tuzan ah chim ka duh. Keimah sinin puan rang i cawk law. Biadang a chim cu keimah sinin a rami Pathian biatak Thiang Thlarau kha i cawk ti. Isaiah 55 ahcun a man zeihmanh hau lai lo ti Pathian a min thangṭha ko seh. A pahnihnak ah na mit a caw i khua na hmu lo. Vawlei lei in mit kaupi na aumi, vawlei lei in a fim a thiam i, khuaruah a thiam i, khuahmuh a thiam mi, Laodicea Khrihfabu daw thlarau lei ah na mit a caw ti cu. Cucaah na mit khua na hmuh nakhnga ding caah vawlei lei si si loin keimah sinin sui thiang i cawk ti. Pathian a min thangṭha ko seh. Biadang in chim ahcun keimah sinin ka biatak ti cawh lomi zeihmanh nih a hrawh kho lomi van le vawlei zong rawk hmanh seh a rawk lo dingmi ka biatak ka thiang thlarau tu i cawk law na mit khua na hmu lai ti hi si. Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah. Cucaah tuzan ah hin chim ka duh. Na thuam zoh ve ṭhan law zei thuam in dah nai thuam? Nihin ah hin vancung pennak ro na nei ve cang maw? Zungzal nunnak ro na ngei ve cang maw ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi cu si. Minung hi vuikhat kan thi lai. Hebrew ngan pakua 27 cu hnu ah cun Bawipa nih bia a kan ceih lai. Na thih hnu ah khoika dah na kal lai? Na kalnak ding lam nai fiang cang maw ti hi tuzan ah chim ka duh i an dongtu ding hi hodah si te lai? Na thih hnu ah hin hell lei ah khin Satan le party men ah ni maw na don lai? Asiloah Pathian le vancungmi hna nih a don lai? Tuzan ah hin i fian caan si cang. Pathian na kan pekmi Thiang Thlarau thuam he in Bawipa a fu a panh ding kan si cang ti hi tuzan ah chim ka duh i Paul nih cun Filipi Khrihfabu hna Filipi a ngan pathum he pakul ahcun kannih cu hi vawlei ah kan um ko nain vancung thuam in thuamhmi kan si ti. Kannih cu hi vawlei kan um ko nain vancung rammi kan si ti cu. Vancung rammi vancung Thiang Thlarau Pathian nih cu Thiang Thlarau cu thuamhmi kan si ti. Galatia ngan pathum a hme 26 kannih cu Khrih in thuamhmi kan si ti. Pathian min thangṭha ko seh. Cu thuam he cun nihin ah hin cu thuam cu na nei ve cang maw? Zungzal nunnak ro cu na co ve cang maw ti hi tuzan ah hin Bawipa bia nih theihter an duh i Bawipa bia nih zungzal nunnak na ngeih lo ahcun nihin ah hin Thiang Thlarau sawm ve ṭhan law Khrih thuam in nai thuamh khawh nakhnga ding cah taklawng ningzak in um lo nakhnga ding cah ti hi tuzan ah chim ka duhmi cu si. Mirum pa cu hell ram ah a kal i nganfak taktak in nun a hman lio ah vawlei a sifak taktak ei awk zong a nei lomi Lazaru tu cu vancung khua khin puai an tuahpiak ve. Nihin ah sifak rethei hna vawlei ah hin zawtnak nih hren hna i a dam kho lomi tete hna nan um maw? Asiloah sifah tuk ruang i ei awk a nei lomi tete hna, lungrethei vansang ummi vialte hna na lungdong hlah. Hi vawlei ah sifak rethei um ko hmanh sehlaw Lazaru bantukin vancung Pathian hmai kha khin kan lawm ve te lai. Kan sifahnak vialte kan philh lai i kan lungretheihnak vialte kan philh lai. Kan zawtfahnak vialte le mi kan hngarnak vialte kha kan philh dih cang lai vancung ah khin Pathian sunparnak hmai lunglawm tein nun kan hmang ve te lai ti hi tuzan ah chim ka duh. Cucaah na sifah ruangah Bawipa maw philh sual lai ci, na dam lo ruangah hin ma Bawipa ma hnulei a chit sual lai ci, na lungretheihnak vialte kha amah tu chim ko ti hi chim ka duh. Cu nun he cun zungzal nunnak ram lei cuan in ruahchannak nganpi he in thlarau ram lei ah kar hlang ko usih ti hi tuzan ah nan sin ah chim ka duhmi cu si i mirum pa cu vawlei ah nuam taktak in puan dawhdawh he amah le amah sunparnak ai pemi kha a thih hnu ahcun hell ram ah khin nganfak taktak in tihal a dongh ti lonak mah le mah i huatnak ram ah khin a nun a hmang ti hi Bible nih a kan cawnpiak i cucaah tuzan ah Bible nih Luke a ngan 16 a hme 19 nih a kan cawnpiakmi hi hmailei kan nunnak kan thlarau kalnak ding a si caah tuzan ah hin cu thlarau na thlarau na thih hnu thlarau kalnak ding hi nai fiang ve cang maw, khoika dah na kal lai ti hi chim ka duh i a kan hngaktu hi zungzal vanram le zungzal hell an si lai i zungzal kan pa a nungmi Pathian le zungzal in a nungmi Satan kan pa nih a kan hngah veve lam pahnih kan nei, khoika dah na kal lai ti hi tuzan ah hin Pathian bia nan sin ah chim ka duhmi cu si. A bia kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Asiahcun atu caan ahcun kan fanu Nawnku Rem Nawn Par Pathian thangṭhatnak hlasa dingin Jesuh Khrih min in kan sawm. Ka dawtmi nu le pa pi le pu hna, ni bangin tlang liam lei a panmi hna, mei in khang kho si lo tuak an par cang. Vawlei kum in thlanmual na nei cang maw? Siseh Zion ah kum rel a um lo. Kal le tuak par thihnak a um ti lo. Zawtnak um lo, mitthli chum an kiang e. Cu ram phaknak ticket na ngei cang maw? Ka dawtmi nu le pa pi le pu hna, caan tawi vawlei na khual tlawn lam tluan ah lungsiher ding zeitel na ngei ti maw? Si le na thi nu kong na ruat bal maw? Siseh Zion ah kum rel a um. Thal le ṭuapar thihnak a um ti lo. Zawtnak um lo, mitthli chum an kiang e. Cu ram phaknak ticket na ngei cang maw? Maranatha, Bawipa aw ra ko cang. Tiin timhcia ummi na si cang maw? Te le fa ca thluachuah maw na chiah ta? Si le chiatser nak tah na chiah tak hna? Siseh Zion ah kum rel a um lo. Tal le ṭuapar thihnak a um ti lo. Zawtnak um lo, mitthli chum an kiang e. Cu ram phaknak ticket na ngei cang maw? Zion phaknak ticket na ngei cang maw? Bawipa na sunparnak co ko seh. CEF timi hi micheu nih cun kan theih ko lai natein tlawmpal te vun hrilhfiah ka duh i Laimi Chinmi thawngṭha karhnak i hawikomhnak ti si caah aho bu zong kha tel khawh a si. Peng le tlang fellowship zong a si lo i miphun fellowship zong a si lo i bu fellowship si loin thawngṭha a duhtu thawngṭha karhnak ah pum ai pemi dihlak ca i hawikomhnak a si i headquarter hi Hakha khualipi ah a um i sub office hi Tahan ah a um. Cuticun thawng kan i tinhmi bikmi cu thawngṭha mi vialte nih thawngṭha theih ding asilole mi vialte nih khamhnak co hna seh ti hi pakhatnak si. A pahnihnak ah khamhnak a co ciami nih zumtu nun ṭhanchonak a lamkip in ṭhanchonak ding ti hi kan motto kan i tinhmi a si. Cutin a tlamtlinnak ding ahcun thlacamnak, pekchanhnak, phuannak tiin a kalmi kan si. Ti hi tuzan ah mipi sin zong ah siseh a thei rih lomi kan um sual ah tiah tawi nawn tein CF timi konglam tlawmpal tein vun hrilhfiah le vun chim kan duhmi a si. Kei hi atu CEF ah General Secretary a ṭuan cuahmah liomi Reverend Biak Lian Sum, Sia Sum te ti i auhmi ka si. Kei hi atu ah OC rianṭuantu ah an pa bik kum cang bik ka si caah lawmhnak bia chim loin kum khawh ve lo caah ka rak chim ta lai. CF rianṭuannak cu a theimi tampi nan um lai, a thei lomi tampi nan um lai. A thei cangmi hna caah cun a biapi tuk lo zong nan chiah ko lai nain a thei rih lomi hna caah khan chim ka duh ngai. Zeicah kan ti sian kan Lairam ṭhanghnak lianngan kum thong hnih le kum li in Hakha khualipi ah a rak tlung i cuticun CF cawlcanghnak rianṭuannak hi thok in a rak um i cu a rak thoktu cu Dr. Rual Uk a rak si. A vision ah Bawipa nih a rak pek i cuticun nihin ni caan tiang kum thong hnih le kum 20 tiang hi pehte in a kal i kum 17 kum 18 chungah atu hi a kal cang. Thei bantukin an rak thok ka in chef director tiin au seh ti si i director in Dr. Rual Uk nih caan saupi a rak ṭuan. Cu hnuah Dr. Tuan Peng Thang nih a caan. Cu hnu ahcun atu ah Dr. Rual Uk nih khan a van thlen ṭhan. Tlawmpal ah thimnak caan a za i Dr. Rual Rung nih kei cu ka tar cang, ka upa cang, mino zong an um cang caah midang kan thleng cang ko tiah a ti i cu tikah tu i Reverend Biak Lian Sum nih a ṭuan cuahmah lio a caan hnihnak a si. Cu atu hi Pathian rianṭuannak thawngin siap rianṭuannak cu bu um lo, miphun um lo, holh phun um lo, doctrine um lo, thlarau tlaihnak rian mi nih khamh an sinak hnga ding ca mi nih hrin ṭhan an si hrin ṭhan cangmi hna nih zumhnak biatak in an kal khawhnak hnga ding ca tiah rianṭuannak a si i ni ni tiang tein peh tein a kal i zan chiar te hi ram le miphun caah thlarau tlau tlaihnak ding caah thawngṭha chimmi vialte caah ramdang ummi vialte caah cun mizaw caah siseh thongtla ngaihchia hna caah seh harnak a tongmi hna caah siseh cozah uktu rianṭuantu hna caah siseh a phunkip in zan chiar te hi thlacamnak neih a si. Cun culawng si loin crusade hi kum khat ah General Conference tiin kum khat a voi khat hi tuah tawn si. Le cun culawng si loin General Conference i zumhnak biakam tuah a si i cu zumhnak biakam tuah i a chuakmi te kha thlarau tlau tlaihnak ding rian ah khuate khuapi sawmtu umnak ah sawmtu um lonak a herh tinak hmun ah rian ṭuan lengmang a si. Cucu conference caan i zumhnak biakam an tuahmi te kha cu nih cun ramkip ah thawngṭha chim in a si i kakip hmunkip ah thawngṭha chim a si i tukum zong hi atu zawtfah chia nih a kan den ruangah a sawmtu hna an um len ko nain atu hi ahohmanh chuah khawh a si lo caah atu hi kan um lio caan a si.